Vitamiin meil fookus, koos kofiiniga, kofiin on küte, nii et trikid tulevad nagu niuhti. Aga tegelikult kallid vaatajad, me oleme täna siin selleks, et näha, mida Miikal jälle meisterdab. Me oleme varunud siia endale BMX-i, ilus sinine, kollane tõuksilengs ja ka SS. Ja arvake ära, mis nüüd sellest saab. Tegelikult te juba teate, mis sellest saab. Siis te video pealkiri juba ütles teile kõik ära. Aga siis polegi midagi muud, kui panna see siin kokku. Paneme kiirenduse peale ja varsti mul see juba valmis. Märgi on siis kinni keerata ja Miika on meister ta 2016. Hoppa ei kiin! Nyt ei lippu. Ja Aasman sirkusartist tuleb Miikal Barman! Alati tuleb siis see relv panna proovile selle trepiga siin, nii et kui ma trepist alla saan hüpatud, siis see asi on euronõuetele vastav. Okei, ma arvan, et streetist aitab. Pondid terveks jätta, et seda kuskil mõel ka proovida. Panemgi siis sinna pump tracki poole ajama ja näeme seal. Kuule, see ju täitsa, see on minu suurus ju. Täiesti on. Nii, paneme ka turvaliselt. Võtta ka sõitmiseks ennast valmis. Ja... Ääi, Voogen, nii läheb! Oma vastutusel. Nii, minu aus hinnang on, et puudu on ainult stereosüsteem. Kohe näed, ülevaatusel käinud ära praegu ja noh, refid on olemas veel. Naelikud kaiuks ei ole, et sõita sellega tänaval ei saa, aga mina annan selle 5.90. Reigo approves. Müüki. No tšau. Ma olen spotis praegu. Mida? Ellu jäin. See asi vastab turvanõuetele, nagu te näete, ma jäin täiesti terveks. Hammad on veel suus, kikud alles. Ja selleks korraks siis hakkab vaikselt läbi saama, et ma luban teile, et ma varsti saan endale turvavarustuse. Künnarukki kaitsmed, põlvekaitsmed, hambakaitsmed. Ja siis ma julgen sealt suurest mees ka alla sõita, sest praegu tundub see natuke liiga riskantne. Aga pange kindlasti peidab püsti ja näeme siis järgmises videos. Ja andki ideid, mida ma võiks uuesti ehitada. Subscribe, mängine.